subscribe. Bikin kopi buat aku. Halo teman-teman, jangan lupa subscribe ya. Hari ini aku masak jengkol sama bayam sama velok ya. Oh, enak. Potong dulu. Masak buat siapa? Ibu, Ibu doang? doang. Cuma itu doang. Ayo sama ibu. Jengkolnya mau? Mau? Kita dipotong-potong. Iya. Jadi kecil ya. Ya. Ik. Udah habis. Minum. Minum ya. Makasih ya.